Дзень 3 ліпеня па традыцыі пачынаецца з мітынгаў рэквіемаў, падчас якіх у кожным кутку краіны ўшаноўваецца памяць землякоў, якія аддалі жыццё за свабоду і незалежнасць Беларусі, за яе сённяшні росквіт і дабрабыт. Зачастую нам не хватает времени, чтобы оценить масштаб перемен, происшедших со страной за 74 года. Беларусь совершила столь гигантский рывок в своем развитии, о котором не могла даже помыслить на протяжении веков. Только за годы независимости страна многократно приумножала свой экономический потенциал, превратила современную индустриальную и аграрную державу. Да падножжа помнікаў і абеліскаў у Дзень незалежнасці традыцыйна ўскладаюцца вянкі і кветкі, гучаць памятныя зброевыя залпы і аб'яўляецца хвіліна маўчання. І быццам у процівагу ўспамінам пра трагічнае ваеннае мінулае лёгка і радасна ўзнімаюцца ў сённяшняе мірнае неба рознакаляровыя паветраныя шары. Я считаю, что очень важно отмечать этот праздник, так как мы вспоминаем своих прадедов, дедов. Благодаря им мы живем под мирным небом. Для меня День независимости – это очень такой осознанный праздник. И к этому празднику я всегда подходила с умом, так как он дает возможность вспомнить то самое сложное время, когда наши дедушки, прадедушки воевали, сколько было потеряно хороших действительно людей. И эта память, которая в этот праздник именно просыпается, так сказать, она дает осознать, что в этой жизни нужно ценить очень многое. З прычыны дажджлівага надвор'я канцэртную частку святкавання Дня незалежнасці, якая звычайна праходзіла на пляцоўцы побач з жамчужнінскім сельскім домам культуры, было вырашана перанесці ўнутр. Але святочнаму настрою гэта не перашкодзіла. В этот замечательный праздник мне хочется поздравить жителей нашего региона с этим праздником, пожелать дальнейшего процветания нашей стране, нашему региону. Мы очень гордимся тем, что труженики сельского хозяйства отвечаем за продовольственную безопасность сегодня нашей страны. И у нас это получается, мы не без гордости об этом говорим. Поэтому всего доброго, хорошего настроения, чтобы и дальше наша страна процветала, чтобы мы становились только богаче. Творчыя калектывы раённых устаноў культуры і мастацкай самадзейнасці мясцовых прадпрыемстваў падрыхтавалі яскравую праграму, у якой кожны нумар быў прасягнуты сапраўдным гонарам за сваю радзіму і шчырай любоўю да яе. О, Беларусь моя радзіма, ты для мяне адна ў свеце. Лена Ракуць, Людмила Салзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».